Croeso Pelwythnos, Gareth Williams. Gareth, oedd ti ym Mharc y Scarlett ddoe yn gwylio ffeinal Cwpan Cymru? Ie. Sut oedd hi? Cyffroes? Oedd hi'n gêm wych yn amlwg o'n i'n cefnogi Bangor, efo yw 400 arall ethi lawr yna. Bangor gol yn y munud ola'r gêm, sy'n golygu bod Bangor a Port Talbot yn mynd drwy'r Ewrop tymor nesaf. Y ddau glwb yn elwa yw 100,000 o bunna'r un, felly fydd ddau dim eitha hapus, dwi'n meddwl. Ie, bydden. Trydydd tro i Fangor ennill Cwpan yn ylynol, Neville Powell, un o chydig reolwyr sydd wedi gwneud hynna, felly mae'n sicr yn blwyddyn ni het o, ond digon i weld o'n pwy gawn i'n Ewrop ynddo. Oce, da iawn Bangor. Reit, son am gystadleuaeth Ewrop. Sut ti wedi meddwl mai Fulham fysa'r unig dîm ar ôl o Bryden? Na, dim o gwbl. Allan o bawb? Na, dim o gwbl. Chwarae teg i Roy Hodgson, mae'n gwneud swydd wych yn Fulham. Do'n wedi gwario lot o bres yn Fulham, dim wedi pres, dim wedi bod yna. Ond mae wedi creu tîm bach ei hun, mae signings wedi wneud o glwbion Scandinavia wedi bod yn wych, mae hynna wedi bod yn sicr yn elfen bwysig o'i chwyddiant nhw. Ond Zoltan Gyda'r mae wedi bod yn chwaraewr gwych i Fulham hyd yn hyn. Mae Ciro, rhai tîmau maen nhw wedi wneud ar y ffordd i'r ffeinal yn sicr yn wych, ac o'n i'n meddwl sy'n cael bell o hyn yn sicr. Pawb yn licio Hodgson fyd o ran y reolwyr fyd? Yndi, sa'ch chi'n mynd drawn lot o gefnogi'r pêl-droed, so lot yn nhw'n dweud bod Fulham yn ail dîm yn nhw tymor yma, achos maen nhw'n chwarae pêl-droed da, a mae Roy Hodgson, mae'n gymeriad eitha hoffus hefyd, felly mae'r ddau beth yna yn sicrhau bod Hodgson efo... Mae o wedi gwneud chwyddiant mawr i fo hun chwarae teg. Llwyth o brofiad fyd, achos oedd e'n Inter Milan yn dod? Wel, mae lot yn Lloegr yn gofio fo mi gyfnod yn Blackburn o ddim yn chwyddiant o gwbl, ond mae wedi rheoli rhai glwbiau mwyaf byd, mae wedi rheoli Inter Milan, mae wedi rheoli yn Scandinavia am flynyddoedd, mae wedi bod yn yr Eidal, mae wedi bod lot o glwbiau mawr, ond mae'r holl brofiad o wan, mae'n dangos i Fulham a chwarae teg, nath nhw reid y job iddo fo, a mae wedi talu yn ei ganfed. Ti'n disgwyl bydd Roy Hodgson yn symud ymlaen i bethau mwy, falle? Mae yna sôn taw fe fydd yn cymryd lle Capello, sydd yn... Ie, ti'n Capello yn dydyn bwyd ei le hyn i gochi swydd. Dwi'n meddwl, o bosib na fydd Hodgson yn mynd ymlaen i reoli tîm cenedlaethol yn dyfodol, achos i oed o eich fydd reoli o ddydd i ddydd ddim yn bosib. Ond allai ddim gweld Hodgson yn mynd i glwb arall ar ôl Fulham, mae gymryd swydd am byth ar ôl bod mae'n wedi gwneud na hyd yn hyn. A dwi'n meddwl sa'n ffwlbryd fos yn mynd ymlaen gan bod wedi creu tîm bach efo hun, nis bach efo hun yn Fulham. A i gychwyn ar dechrau eto mewn clwb arall, dwi'n meddwl sy'n fo'n gam da iawn. Alex Ferguson wedi gweud dyle fe gael rheolwr y flwyddyn. Cytuno? Cytuno'n sicr, sa'ch chi'n gweld faint mae Fulham di wario gymharu efo tîm eraill, a faint o lwyddiant maen nhw wedi gael, wel, does am os na gawn i bai am y peth. Rheolwr newydd i Lerpwl falle, Roy Hodgson? Wel, fel ni dweud... Ar ôl heddi? Dwi'n Lerpwl yn gwneud lot gwaith na Hodgson, ond dwi ddim yn meddwl sy'n syniad da i Hodgson fynd i Lerpwl gan bod yna ddim sicrwydd efo dyfodol Lerpwl ar hyn y bryd, felly yn wahanol i Fulham, mae Fulham yn dîm eitha sefydlog, felly dwi'n meddwl sy'n gam da iawn i Hodgson. Lot o fans Man U yn cefnogi Lerpwl heddi? Oes, a lot o fans Lerpwl yn cogi Chelsea yn o bod fi'n ddachan. Ie, felly gêm diddorol heddi? Gêm diddorol iawn. Mae Lerpwl dal eisiau ennill, achos mae yna siawns mathemategol yn orffan yn y 4 ucha. Mae rhaid yn mynd amdani. Felly, fel o'r Pepe Reina yn dweud gan y wythnos, mae'n pwysicach Lerpwl giro na di Man United giro gyngrair. Un newid i'r tîm, Maxi Rodriguez yn dechrau. Maxi Rodriguez, chweiwr da iawn Maxi Rodriguez. Dwi yn gweld Lerpwl yn ei gêm dda ni heddiw. Swn i'n synnu sa Lerpwl yn cael ei apwynt ac yn honni, ond mae Chelsea yn dîm cry. Ydyn, felly, ydy Everton yn gallu gorffen yn uwch nawr? Yn mathemategol, dwi'n meddwl bod yna dal bosibilrwydd yn nhw orffen uwch ben Lerpwl, dwi'n meddwl o'n digwydd chwaith. Dy dîm di'n edrych yn neis iawn fyna yn rhif 4? Dwi'n ofnadwy yn nerfus ar gyfer gêm y Man City gan wythnos. Sa'r pwynt i Spurs yn ddigon, a so nhw'n curo bin Burnley, maen nhw yn y 4 ucha, a maen nhw'n cymryd pen campwyr am tro cyntaf erioed. Sy'n beth mawr. Mae yna gêm arall heddi fyd, sori. Sunderland yn Man U. Sunderland Man U, ie. Dwi'n gweld dim byd, ond mae'n rhaid i ennill, ond mae'n rhaid i fi ddweud. Felly, mae hwnna wedyn yn rhoi pwysau ar Chelsea, yndi? Felly, dwi ddim drosodd, mae'n mynd i... O bosib, lasau fynd i benwythnos ola ar gyngreir sy'n sy'n gret i di? Mae'n gret i bawb yn dweud, da ni'n eisiau gweld... Da ni'n gwybod barod pwy sy'n mynd lawr. Felly o leia, mae'n dal ras am pwy sy'n goffan yn gyntaf, pwy sy'n goffan yn y 4 ucha. Dwi wastad yn y byth braf i gefnogwyr gweld. Oce, fel cefnogwr Spurs, ti'n meddwl mae Luka Modric fydd y dyn i fyna United ymlaen, ti'n meddwl nesaf, mae yna sôn falle ei ffenna? Na ci siwr. Na ci siwr.
Dwi'n mynnu bod Man U yn reol, a mae'n chwaraewr ffantastig, ond os mae gen Spurs unrhyw fath o uchelgais, dyn nhw'n eisiau werthu fo, achos os ti'n gwerthu dy chwaraewr gorau i glybu eraill, dwi'n mynd yn ymlaen ag wyt. OK, scores yn gloi, Lerpwl Chelsea? Lerpwl Chelsea, 1 gol ar 1, dwi'n meddwl. A sgôr Man U Sunderland? Man U Sunderland, 2 gol i ddim i Man United. OK, gewn ni weld te. Diolch yn fawr iawn, Gareth Williams. Diolch yn fawr.